Nii, tere meie vaatajad, sõbrad, kolleegid ja kõik muud tuttavad. Me oleme jälle siin YouTube'is. Asi lihtne, me oleme natuke aega eemal olnud, sellepärast, et palju tegemist on olnud igasugused kooli lõpetamised, tööde lõpetamised. Autoga toimuvad ka arengud, et hetkel on auto Viljandis, ootab mõnusaid torusi, et saaks meile ilusa turvalise keskkonda luua sinna salongi. Aga see selleks, see ei ole tänane teema. Täna teema on meil see, et kolmandat aastat järjest on meie sponsor Kemifarm. See on see. Kemifarm, millega Kemifarm tegeleb, Lars? No, Kemifarm puhastab meie armsaid kätukesi, et need saaksid ilusti puhtaks. Kui me näiteks oleme garaasis, remondime autot, siis tuleb oma täiesti räpase õlis mingi tavoitise käega, võtad selle lapi endale kätte ja saad endale tagasi vastu ilusa puhta käekese. Jah, me kasutasime eelmistes garaasides, kus meil ei olnud nii-öelda nagu kraanikausse ja asju. Kasutasime need lappe päris tihedalt, sest et ilmselgelt paljud meie jälgid on ka sellised, kellel ei ole. Ma ei tea, garaas on lihtsalt auto ojustamiseks, vahepeal nokitseb midagi, siis pole võtad kraanikaussi, WC-d asju sinna teha. See ongi lihtne, võtad selle lapid, et käed puhtaks, saad istuda oma igapäevases autosse ja sa ei rooja seda ära lihtsalt. Ühesõnaga, lapid ei ole nende ainuke väljund. Põhiline sihtgrupp ikkagi Kemifarmil on meditsiinitööstus, sest et kus sa opereerid inimest, kui su käed on tavoti täis, on ju. Et siis on igasugused erinevad pakisid, pumbad, värgid, särgid, millega puhastatakse pindasi, värgid, särgid. Meil Karmeli kasutab näiteks tatoveerimise juures, töö juures samamoodi pindade puhastamiseks ühte toodet, kätte puhastamiseks teist toodet, kreeme, värgid, särgid, et nagu kõik tooted on tehtud selle põhimõttega, et mitte, et ta ainuke eesmärk oleks mingit pinda puhastada või su kätt puhastada, vaid kui sa käele paned seda, siis su käsi ei kärba ära pärast seda, sest ta on nii kange ja mingi tapab kõik bakterid ära, vaid ta niisutab. Nii nagu on ju mõnede tooletega lihtsalt, kui sa kasutadki seda pikka aegselt, näiteks oledki kirurg või midagi. Ja kui see on alla kvaliteediga, siis su käed lihtsalt ongi nagu mingi liiva kõrb lihtsalt, sellised kivistunud käed. Üli hea toode, mida me driftidel kogu aeg kasutame, on see klaasipuhastusaine. Ta on nagu kuivatava efektiga või nagu see on alkoholibaasil, eks ole, aga ta kui on driftil märg ilm, siis tavaliselt kogu aeg lähevad meil aknad uduseks, nii ees tagant igalt poolt, see on sellepärast, et noh, meil originaalautos pole põhimõtteliselt mitte midagi alles. Ja siis me kasutamegi seda, puhastame sellega klaasid ära ja kõik on ilus. Mul on väga tore seda aknast selle vaadata siis. Ja noh, ma tahaks igast tootest rääkida, sest tegelikult need on nagu tõesti väga, väga head asjad. Üks asi, mis mulle ka veel tegelikult meeldib, on see Bio Glow Care. Ma ei tea, kas see on selle põhimõttega tehtud, aga mina vaatasin seda selle pilguga, et kui ma panen selle oma käe peale, siis ta tekitab selline kaitsekihi. Ja kui ma lähen teen auto juures, ma ei tea, mingit õlistööd või midagi, siis mul on palju lihtsam see käsi uuesti puhtaks pesta kui see, et ta nagu imbub mu naha sisse. See tekitabki nagu mõnuse pehme kaitsekihi. Kõik on väga hea. Suure pärane, koos. Aga nad on kõvasti laiendanud ka enda toote valikut ilmselt. Kemifarmil on ka erinevaid kosmeetika tooteid nii meestele kui naistele. Minge Kemifarmi kodulehele, neil on ka e-pood avatud, sest et korona on meil praegu. Mitte kuhugi ei saa. Nii et tellige asju koju endale, erinevaid tooteid. Kus te seda logo Kemifarmi olete kõige rohkem näinud, on kindlasti igasugused erinevad desinfitseerimisvahendid, sest et see on meil praegu ju ABC. Minu range soovitus on küll kõigile, et kõigil võiks olla selline väike taskudeso. Ma saan aru ilmselgelt, et sa ei viitsi sellist mingit pumpa kaasas kanda ja kaitsel ka ringi. Samas näiteks, jumal hea on, paned autosse endale sellise potsiku, siis on see, et sa ei pea nii palju täitma seda. Ja sellega on ka easy, saab tühjaks. Ostadki endale mingi paar sellist pumpa või siis ostad endale selle 5 liitrise ämbri ja see potsik saab tühjaks, paed siit kohe lorts juurde ja paed taskusse ja lähed jälle kodust välja. Siis kaob see efekt ära, et sa pead poes saama kehva desoainet. Mulle selle Kemifarmi desinfitseerimistoote puhul meeldib just see, et ta ei haise. Nagu kui sa proovid mingid erinevaid
muid tooteid, siis seal on, nad on kas tequila lõhnalised, Viru valge lõhnalised või selle Statoili, selle klaasikuse vedelikule. Ühesõnaga need ei lõhna hästi. Ta kuivab ka ülikiiresti ära. Teised on siuksed, et ta jätab nagu mingi rõveda, mingi tükilise, mingi imeliku kihi, aga selle nagu, kui sa seda paned, siis sa saad juba sest tekstuurist aru, et ta on siuke nagu pehme. Ei, no põhiprobleem, mis mul ongi olnud, kui ma lähen poodi ja ma panen seda endale peale, siis ma käin poes ringis, ma tunnen, mul oleks käed nagu rokas, et ma oleks mingi, nagu käed oleks pesemata olnud mingi kaks päeva järjest. Näiteks siis poodides sa võid kohata neid tooteid. Sa võid kohata selle sildiga tooteid, aga seal ilmselt mõnikord ei ole seda õige toodet sees. Ja selle lõhna ja selle tekstuuri järgi sa saadki aru, kas see on Chemi-Farmi toode või mitte. Hästi palju oli korona alguses see, et Chemi-Farm nagu toetas Eesti ettevõtted või üldse Eestis olevad ettevõtted. Et näed, et me oleme teile standi, mida iganes saate esimese selle potsiku tasuta. Seal on kirjas, kuidas desinfitseerida, asju teha. Ja siis inimesed on lihtsalt ära kasutanud seda, esimene potsik saab tühjaks, siis ostavad mingisuguse mõtetu kõige odavama variandi, valad enda seda laoseisust Viru valget sinna sisse ja lahjendad mingi veidra asjaga. Aga lähme otsime siis mingisugustest poodidest tunni ajaga, palju me leiame neid slörre, mida nad panevad meie toredatud ilusatesse sinistesse Chemi-Farmi potsikutesse. Ühesõnaga, meie lähme testima. Minge vaadake teie ka, äkki kontrollige, mida te enda käe peale puistate. Ja kui sa ei taha kontrollida ja eksida, siis võta taskuteso. Nüüd läheb minema. Ja taskuteso ka ka. See on mingi teine asja, et see... Kemi, vaid. Missit on lõgana, see on hästi vesine. See on nagu võtlis. See on mingi aine. Mingi teine kõrne. Palju enne. Touch free? Ah, võtta tõli. Oi, vesi. See on vesi. Väga mõnus vesi on nüüd. Ma isegi ei taha seda käed vaada. Jälle. See on kõrne enne. Oh, see on õige. Vaata, näed, see on õige. Näete, mis vahed seal. See peab olema selline. Siin on õige, aga see, mis... Ei, see on ikka vale. See on mingi tükki. No see on, ma ei tea. Ei ole õige ikka. No mingi häda on, on tegelikult kõikidega mingi probleem. Erinevad. See on, võibolla see on pandud Chemi-Farmiga juurde seda vedelata. Midagi on ikka juurde pandud, jah. Mängud, et see on mingi. Panen ka siis peale. No ei ole vedelik. See on mõttes panen. Ta ei ole siuke täitsa vesi. Meie missioon oli täiesti edutu nagu. Mõtetu oli käi. Siit loo moraal. Ega me ei saa nendel poodide öelda, et ärge nüüd Chemi-Farmi potsikutesse pange mingid teisi aineid. Ise on sellised. Lihtsalt minu jaoks on huvitav, et korona ajal desinfitseerimisvahend on koht, mille peal kokku võitakse. Mul sellest tuligi väike idee, et tegelikult võiks ju neid proovida läbi reaalselt neid aine, mis seal siis pootlis niimoodi kasutuses on. Et kas need üldse, kas need üldse desinfitseerivad ka midagi, et meil need on ainult mingid... Lahendatud slurvid. Jah, mingid täiesti suvalised asjad lihtsalt, et oleks nagu midagi näidata inimestel, et ta vaid desinfitseerige. Jep, meil on teile lihtsalt lihtne soovitus, minge Chemi-Farmi e-poodi. See ei ole mingi reklaam, lihtsalt see on teie enda paremaks asjaks. Võtke endale ligi need mingisugused väiksed pumpadega asjad ja mingid täitmispotsikud ja taskupotsikud ja seal on, ma räägin, seal on neid lappe ja kõik asju, sa saad nagu täpselt nii, nagu sulle meeldib seda kasutada või teha ja võtad selle endale ja sa ei pea mitte kunagi muretsema, et kas nüüd peale poes käik, kui su käed on mingi kuivad asjad, siis sa paned enda kindlad toodet, mida sa tead, mille sa tellinud reaalselt Chemi-Farmi käest. Kas sellest tootest üldse oli ka mingid kasu, mida sa endale sinna peale lasid seal poes, et see on umbes nagu talvel suve refiga sõitmine. Põhimõtteliselt. Mul hästi suur aitäh Chemi-Farmile, et nad meid toetavad erekordselt ja meil on neist väga palju kasu.
kindlasti me, kui olukord pareneb, siis me tahaks minna Chemifarmi uude tehasesse, mis nad sinna tänas silma ehitasid ja läbi õpata ja vaadata üldse, kuidas see kogu protsess toimub. Mm-hmm. Aga ilmselt seda tulevikus ja hoiame teid kursis uute toodete ja värkide särkidega kindlasti ja driftilainele tagasi ilmselt, et hakkame... Võiks natuke teha juba drifti hakkame siin. Vaikselt hooajal lähenema, et... Venemaal juba sõidavad ja märki, et nagu võiks ju. Võiks. Aga jah, Keeve Farm, Micro Motorsport, subscribe, like, share, minasta. Ja meil tuleb ka Keeve Farmi loosimäng, nii et ilmselt kui see video üleval on, siis avalikustame ka loosimängu. Nii et stay tuned, mingi Instagrami, Facebooki ka ja igale poole. Ühesõnaga, kõik kohad, kus me oleme, jälgige meid. Jah, jälgige meid.